สวัสดีทุกคนนะครับที่อยู่ใน Discord นะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ ATHRON นะครับ101 Esports Sharing Session นะครับเซสชั่นที่ออกแบบมาเพื่ออัปเกรดทุกคนนะครับทั้งในเรื่องความรู้และประสบการณ์จากคนในวงการ Esports ไม่ว่าจะเป็นในประเทศไทยหรือว่าต่างประเทศนะครับเซสชันนี้จัดขึ้นโดย ATHRON Esports Community สำหรับคนชอบเล่นเกมครับผมเจษฎา Founder and Group CEO ของ ATHRON Esports Community ภายใต้บริษัทเจริญสุข Corporate Group จำกัดหรือว่า CCG นะครับวันนี้ผมรับหน้าที่เป็น Moderator ในเซสชันนี้ครับผมแล้วก็วันนี้เรามี Guest Speaker ที่พิเศษมากๆก็คือคุณ Mathis Friesel นะครับนักวิเคราะห์และโค้ช Dota 2 นะครับที่จะมาร่วมพูดคุยกับเราในวันนี้ในหัวข้อจากผู้เล่นสู่ผู้คุมทีมระดับโลกทีนี้ถ้าใครที่ลงทะเบียนแล้วยังไม่ได้ตามเพื่อนมารบกวนตามเพื่อนมาหน่อยนะครับเพราะว่าเซสชันนี้พิเศษจริงๆเพราะว่าไม่ใช่ทุกวันที่เราจะได้มาเจอกับโค้ชที่เป็นระดับแถวหน้าของวงการ Dota 2 นะครับก็คือทีม Liquid นะฮะก็เล่าให้ฟังประวัติคร่าวๆเผื่อใครไม่รู้จักของคุณมาติสนะครับคุณมาติสนะครับฟรีเซลเป็นนักวิเคราะห์แล้วก็โค้ชชาวเยอรมันของเกม Dota 2 ที่มีชื่อเสียงครับแล้วก็ปัจจุบันเป็นหนึ่งในทีมสนับสนุนของทีม Liquid นะฮะโดยคุณมาติสเนี่ยเข้าร่วมกับทีมในปลายปี 2020 ในฐานะนักวิเคราะห์นะครับโดยทำงานร่วมกับโค้ชหลักนะครับวิลเลียมนะครับหรือว่าบริดจ์นะครับลีเพื่อพัฒนากลยุทธ์และก็เพิ่มประสิทธิภาพในการเล่นของทีมคุณมาติสเคยเป็นผู้เล่นมาก่อนนะครับถ้าใครไม่รู้นะครับเป็นผู้เล่นมาก่อนโดยเล่นในตำแหน่งมิดเลนแล้วก็ซัพพอร์ตให้กับทีมเล็กๆเช่นคิงดรานะครับก่อนที่จะเปลี่ยนมารับบทบาทโค้ชในที่สุดนะนอกจากนี้คุณมาติสยังมีความสามารถในด้านการวิเคราะห์ข้อมูลแล้วก็นำเสนอข้อมูลเชิงลึกไปใช้ในการพัฒนาการเล่นของทีมนะครับการมีส่วนร่วมของเขานะครับมีความสำคัญทำให้ทีม Liquid เป็นทีมที่แข็งแกร่งในวงการ Dota 2 นั่นเองนะครับผมก็เดี๋ยววันนี้เราจะมีน้องจริงนะครับที่เป็นล่ามนะครับเป็นคนไทยนะครับแปลภาษาไทยให้เพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลเรื่องของภาษาอังกฤษนะครับผมโอเค Okay, hello everyone on Discord. Welcome to the ATHRON 101 Esports Sharing Session, a session decided to upgrade everyone's knowledge and experience from experts in the esports industry, both from Thailand and abroad. This session is organized by ATHRON Esports Community. I'm Jesda, founder and group CEO of ATHRON Esports Community under Jalon Corporate Group or CCG. I'll be your moderator for this session. And today, we've honored to have a very special guest speaker, Mr.Mathis Friesel, coach team Liquid Dota 2. He will be joining us to share insights on the topic of from player to global coach. Hello, Mr. Friesel. Thank you so much for being with us today. Hello, nice to be here. Thank you for inviting me to talk here. Yeah, okay. Without further ado, let's dive into the discussion. I like to start with the first question.โอเคเดี๋ยวจะถามเป็นภาษาไทยพูดภาษาไทยให้ฟังก่อนแล้วก็เดี๋ยวถามเป็นภาษาอังกฤษนะครับแล้วก็น้องจริงจะเป็นคนแปลให้นะครับผม Okay, the first question is what inspired you to transition from being a player to becoming a coach, Mr. Friesel? So of course I was a player for most of my early career in Dota. Yes. And I kind of just stumbled into being a player. I never planned on being a professional esports Dota player or a coach. It kind of just happened. And I was playing for many years, and I found it quite challenging to play. It would take a lot of my time, and it was very stressful. And after failing to qualify for TI 2 years in a row, I decided to take a little break and rethink if I might have to perhaps pursue education and make sure that I have a proper career path ahead of me. So I took a break from being a player, and then when COVID hit and we were quarantined in our homes, I got contacted by Blitz simply to just hang out, talk. We actually played Counter-Strike initially. Yes. And we played every day in the quarantine during the COVID days. And at some point he asked me if I would like to coach for Team Liquid. And to me that was kind of a shock, because I had never been a tier 1 player, and I was not expecting that. So I was thinking about it, but then I thought Team Liquid is such a big and
yeah, great organization, and Yes. this would be kind of what I always had hoped to do Yes. when I was a player. But this time it was as a coach, and I thought the way I work as a person fits being a coach probably a lot better than being a player. So Yes. I said yeah, let's try it. And that was in 2020. Yes. And after getting to the boot camp and meeting the team and having some time to get used to it, I knew that this was like the right thing for me to do. Yes. Okay. Thank you so much น้องจริงครับ ค่ะก็คือคุณมาทิสเนี่ยบอกว่าในตอนแรกนะคะก็คือเขาเริ่มจากการเป็นผู้เล่นโดยที่ว่าเขาไม่ได้คิดด้วยซ้ำว่าเขาจะมาเป็นผู้เล่นแบบระดับโปรอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือเขาแค่เอนจอยกับการเล่นเกมแบบเล่น Dota 2แล้วมีความสุขสนุกอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็พอเล่นไปเรื่อยๆพอถึงจุดนึงเขาก็มีโอกาสได้แข่งได้เข้า TSA 2 ปีติดกันแต่ว่าการแข่งขันต่างๆเนี่ยมันทำให้เขารู้สึกว่าเขาเครียดแล้วก็กดดันมากๆเขาก็เลยรู้สึกว่าเขาอยากจะพักค่ะหลังจากที่คุณมาทิสตัดสินใจพักไปนะคะหลังจากนั้นเขาก็คิดว่าเขาอาจจะต้องหางานอาชีพอื่นๆที่เป็นอาชีพที่ความกดดันน้อยกว่านี้หรือว่าเป็นอาชีพที่เป็นจริงเป็นจังกว่านี้ในความรู้สึกเขาจนกระทั่งเกิดโควิดขึ้นมาในช่วงโควิดอย่างเงี้ยค่ะทุกคนก็ต้องกักตัวแล้วเขาก็ได้มีการแบบว่าเล่นเกมกับคุณลิสแล้วก็มีการเล่นเกมด้วยกันค่อนข้างบ่อยแล้วก็หลังจากนั้นก็ถูกเขาเชิญชวนเข้าไปเป็นโค้ชของ Liquid ค่ะโดยในตอนแรกคุณมาทิสค่อนข้างมีความกังวลแล้วก็ไม่คาดคิดว่าตัวเองจะได้รับเชิญมาทำตัวเองเป็นผู้เล่นมาโดยตลอดแล้วก็ด้วยความที่เขามองว่าตัวเขาเองอาจจะไม่ได้เป็นผู้เล่นชั้น1หรือเป็นแนวหน้าขนาดนั้นในความรู้สึกของเขาอะค่ะแล้วก็แต่สุดท้ายแล้วเขามองว่า Liquid ไม่ใช่ทีมที่ถ้าเขาพลาดตรงนี้ไปเขาจะได้มีโอกาสอย่างนี้ง่ายๆอะค่ะเพราะเขารู้สึกว่ามันเป็นทีมที่ดังเป็นทีมที่ใหญ่มีชื่อเสียงเขาเลยรู้สึกว่าถึงแม้ว่ามันจะเป็นตำแหน่งที่เขาไม่เคยคาดคิดว่าเขาจะทำก็ตามแต่เขารู้สึกว่าถ้าได้เข้าใน Liquid เนี่ยน่าจะเป็นโอกาสที่ดีค่ะเขาก็เลยรู้สึกว่าเขาอยากจะลองดูแล้วก็หลังจากที่เขาได้เข้ามาเป็นโค้ชในปี2020นะคะสุดท้ายเขาก็คิดว่าเขาตัดสินใจไม่ผิดที่ตัดสินใจมาเป็นโค้ชเพราะว่ามันเป็นทางที่เหมาะกับเขาค่ะ Okay. And you are at the coach now is very doing well too. You're happy to be the coach, right? Yeah, of course. I mean, it wasn't always easy. We had times where things were rough, so it's been nice to have some success. Yes. Okay. The second question เราจะถามเรื่องของทักษะที่สำคัญที่สุดในการเป็นโค้ช e-sport นะเพราะว่าหลายๆคนก็น่าจะเข้าแบบบางทีอาจจะเป็นนักแข่งบ้างเป็นโค้ชบ้างหรือเป็นอย่างอื่นบ้างก็อาจจะลองดูนะว่าทักษะอะไรบ้างที่ทางคุณแมทธิสเขาเห็นว่าเป็นสำคัญนะครับ Okay. Mr. Mathis, what is the most important skill for an e-sport coach? I think for me over the years, I realized the most important thing for a coach is to really understand your players and really understand the people around you, because every person works differently, and you need to kind of understand and figure out how all the parts of your team function and like what helps them and what maybe doesn't help them. So some players are they like it more if you motivate them by telling them, oh, you did this wrong, like you need to do better, you need to do better. And some players will work much better when you tell them like, oh, it's okay, it's okay to make a mistake, don't worry about it. Because some players, they're more self-conscious, and some players are maybe more confident, and everyone works differently. So the most important thing is to understand the human aspect of the people that you work with. And of course, you need to have some knowledge of the game and those kind of things. But at the end of the day, I think what a coach should do is make the players and make the parts of their team the best version of themselves. And you need to elevate them to get to that point. And sometimes people need small things, and sometimes people might need more help. But sometimes I compare it to being like almost like a therapist. You're like a therapist for your players. And sometimes you're just a friend, and sometimes you have to be really strict with them. So you kind of just have to
understand when to do what. And I think for me, that came with experience. In the start, I didn't really know what I was supposed to do, and I didn't really know what was helping and what was not helping, because what you do is not always going to directly influence the results. So sometimes you can be doing everything right as a coach, and the players might just have a bad day, and you will not see a winning result. But I think if you try your best to understand exactly what is the right thing and you just stick with it, then you will find success with it. Yes, thank you so much น้องจริงครับ ค่ะก็คือเขาบอกว่าสิ่งสำคัญที่สุดเลยนะคะสำหรับการที่เราจะดูแลคนในทีมได้ก็คือเราต้องเข้าใจผู้เล่นแล้วก็ผู้คนรอบตัวของเราค่ะเพราะเขามองว่าสำหรับโค้ชเราต้องมองว่าทุกๆคนต่างกันแล้วก็เราต้องมีความเข้าใจว่าแต่ละคนในทีมมีกระบวนการทำงานหรือว่ามีกระบวนการแบบจัดการความรู้สึกของตัวเองยังไงบ้างเพราะว่าแต่ละคนก็จะไม่เหมือนกันค่ะเราต้องรู้ว่าอะไรที่เหมาะแล้วก็ไม่เหมาะกับผู้เล่นในทีมของเราเขาบอกว่าการช่วยเหลือผู้เล่นมีหลากหลายวิธีมากๆแล้วก็ต้องดูว่าช่วยแบบไหนถึงจะได้ผลหรือว่าส่งผลกระทบให้แย่ลงค่ะเหมือนมาทิสก็มีการยกตัวอย่างนะคะว่าแบบสำหรับผู้เล่นบางคนเนี่ยเขาอาจจะต้องการให้เรากดดันเขามากๆแบบว่าเขาเลยว่าแบบเขาทำแย่นะเขาจะต้องแบบพัฒนาตรงนี้ตรงนั้นตรงนี้ไม่ดีนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่สำหรับผู้เล่นบางคนน่ะเขาก็อาจจะต้องการการซัพพอร์ตที่นุ่มนวลกว่านั้นอย่างเช่นการบอกว่าไม่เป็นไรนะรู้แล้วนะว่าพยายามแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาบอกว่าก็จำเป็นที่จะต้องดูให้ออกว่าแต่ละคนต้องการอะไรแล้วก็อันนี้เป็นสิ่งหนึ่งที่จริงฟังแล้วก็ชอบมากๆนะคะคือเขาบอกว่าเขาในฐานะโค้ชเนี่ยเขาจำเป็นที่จะต้องผลักดันในส่วนของผู้เล่นให้กลายเป็นเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดของแต่ละคนค่ะแล้วก็เขาบอกว่าในฐานะโค้ชเนี่ยเขาบอกว่าเขาต้องเป็นเหมือนกับนักบำบัดแล้วก็เป็นทั้งเพื่อนให้กับผู้เล่นด้วยใช่ค่ะเพราะเขาบอกว่าก็ต้องมีทั้งช่วงเวลาที่สนุกแล้วก็ช่วงเวลาที่กดดันบ้างเข้มงวดบ้างจะต้องผสมกันไปใช่ค่ะแล้วก็จำเป็นที่จะต้องเข้าใจว่าในบางครั้งแม้ว่าเราจะทำหน้าที่ดีแล้วในฐานะโค้ชแต่ไม่ได้หมายความว่ามันจะนำมาซึ่งชัยชนะเสมอไปบางทีผู้เล่นเองอาจจะมีวันที่แย่หรือว่าอาจจะพลาดบ้างหรือว่าอาจจะมีแบบหลายๆอย่างที่มันมีส่วนในการผลกระทบต่อผลลัพธ์ของเกมซึ่งเขาบอกว่าเราก็ต้องเข้าใจว่าในฐานะโค้ชสุดท้ายแล้วไม่ใช่แค่ว่าการชนะคือทุกอย่างค่ะมันก็จะต้องมีแบบทั้งในเรื่องของความรู้สึกในเรื่องของผู้เล่นคนรอบตัวเป็นสำคัญค่ะ It's a very good answer. And do you have the second rule, right? A good cop and bad cop sometimes, right? For pushing your team to the best version, right? It's very important. For sure. It's very important because for now, we have the concern about the mental health for the player too much in Thailand too. In Thailand, we very concerned about this. Yeah, thank you. I agree a lot. I think that is a topic that is not being focused on enough in esports. Yes, thank you. โอเคคำถามที่3นะครับเราจะถามเรื่องของการใช้ข้อมูลในการวิเคราะห์เพราะว่าของคุณแมทธิสเนี่ยเขาเก่งเรื่องของการวิเคราะห์ data มากแล้วก็เราอาจจะต้องมาโฟกัสเรื่องของการเอา data มาวิเคราะห์การวางตำแหน่งผังทีมหรือว่าการวาง strategy หรือว่าการวางกลยุทธ์ของทีมมากขึ้นนะครับเพราะว่าเราอาจจะละเลยตรงนี้ไปนะครับเดี๋ยวอาจจะถามเขาเรื่องนี้เหมือนกันนะครับโอเค Mr. Mathis, how do you use data analyze opponents and give your team an advantage? So that's an interesting question because for us we have a sponsorship with SAP. And when I first joined the team, there was a program available by them to help us with data. And at the start, it was very hard to use it properly for my team because a lot of the time, if you just present data to people that aren't necessarily that interested in numbers and statistics, they will kind of just not find it very interesting. Yes. So I had to find a way to make it interesting and to find the correct data. So there's 2 points to how to approach this.
first point is what data is actually useful. That again, I kind of realized is very different from player to player. So for my team over the years, we kind of just had conversations. What is useful to you guys, especially when we play LAN tournaments. There's not that much time, so you can't really look really deep into data that might be like, maybe it's interesting. Yes. Hello, Saber. Maybe it's interesting to have a lot of data, but at the end of the day, you need to figure out what is actually going to be helpful in the moment. So Yes. when it came to that, I realized that simplicity often is better than having like a lot of things. So quality over quantity. And basically, it's very simple things. It's nothing too mind blowing, but I realized that second part is how I present the data. And when I first joined the team, I started out by having presentations, kind of like you would have in university or at school, where I just stand in front, have a screen, and I just say like, here, this and this. Maybe they move this way on the map, or they play certain wards, or they pick certain heroes in answer to what this team picked. Yes. Basically simple stats, and then I could kind of see how the players react. And then over time, it moved more and more towards having essentially like the printouts that you guys maybe see on streams that teams have. I kind of worked on my design on those in a way where the data is very easy to read and it's very quick to find the information you need. And it kind of boils down to simple things like hero picks, wards, smokes, and just general draft stuff. So information that is, to be honest, available to most people. And then there's some tiny bits of information that I can get thanks to this program from SAP that we worked on over the last 4 years to kind of be perfect for our team specifically. And yeah, that's kind of how I learned what data is actually good. It basically comes down to the fact, what do your players need? And having conversations with the people that will actually use the data to make sure that it is only the useful stuff and none of the maybe cool looking information, but that ends up being maybe too confusing. Yes, thank you น้องจริงครับ ค่ะก็คือเริ่มแรกเลยนะคะคุณมาทิสบอกว่าจุดแข็งที่เขามีก็คือทางทีม Liquid เนี่ยเขามีสปอนเซอร์ชิพจากทาง SAP นะคะก็คือจะมีเป็นโปรแกรมแอปพลิเคชันที่จะช่วยเขาในการจัดการข้อมูลต่างๆซึ่งเขาบอกว่าในตอนแรกที่เข้ามาเป็นโค้ชของทีมแล้วก็ได้ทำได้ลองใช้ SAP ตรงเนี้ยค่ะเขาบอกว่ามันยากที่จะใช้งานมากๆเพราะมันมีความซับซ้อนสูงแล้วก็พอได้ข้อมูลออกมาเนี่ยมันก็จะเป็นตัวเลขเป็นสถิติที่ค่อนข้างแบบเยอะมากแล้วมันอาจจะดูไม่น่าสนใจน่าเบื่ออย่างเงี้ยค่ะเขาก็เลยบอกว่าเขาก็ต้องมีวิธีการในการปรับตัวในการพัฒนาให้ข้อมูลที่เขาได้มาเนี่ยมันดูน่าสนใจแล้วก็ดูเข้าถึงง่ายมากขึ้นสำหรับผู้เล่นในทีมของเขาด้วยค่ะแล้วเขาบอกว่าตัวข้อมูลเนี่ยมันเยอะมากเขาก็ต้องมากลั่นกรองอีกทีนึงว่าข้อมูลอะไรที่มีประโยชน์บ้างบางทีข้อมูลบางอย่างมันอาจจะน่าสนใจแต่ว่าณตอนจังหวะนั้นมันอาจจะไม่ได้ช่วยอะไรในการแข่งขันนะคะเพราะเขาบอกว่าบางทีในช่วงระหว่างแข่งเนี่ยตัวเวลาที่เขามีมันจำกัดมากเขาไม่สามารถเจาะลึกในทุกๆเรื่องได้เขาก็อาจจะต้องโฟกัสแค่เฉพาะเรื่องที่จำเป็นและมีประโยชน์ณตอนนั้นให้ความสำคัญเรื่องคุณภาพมากกว่าปริมาณแล้วก็เขาบอกว่าในช่วงแรกเนี่ยที่เขาเริ่มเอาข้อมูลมาใช้กับในทีมเนี่ยเขาทำเหมือนกับอยู่ที่มหาลัยอยู่ที่โรงเรียนอย่างนี้เลยค่ะก็คือทำเป็น presentation แล้วก็นำเสนอเหมือนหน้าชั้นเรียนแบบว่าชี้สไลด์อะไรอย่างนี้ซึ่งเขาบอกว่ามันก็ไม่เวิร์กอะเนาะเพราะว่าแบบขนาดในโรงเรียนเองมันก็ไม่เวิร์กเลยก็ไม่ได้รับความสนใจหรือว่าแบบอาจจะไม่ได้เจาะประเด็นให้กับผู้เล่นได้อย่างมีประโยชน์ขึ้นมากนักเขาก็เลยบอกว่าหลังจากนั้นเขาก็เลยเริ่มปรับตัวมากขึ้นค่ะก็แบบหันมาใช้พวกแบบอินโฟกราฟิกพวกเหมือนแบบทำเป็นรูปเป็นกรอบข้อความสวยๆอ่านง่ายๆเนื้อหากระชับ
นี้เหมือนกับที่เห็นตามแบบว่า Instagram หรือว่า Facebook ทั่วไปค่ะแล้วก็ส่วนเนื้อหาเนี่ยเขาบอกว่ามันมีทั้งข้อมูลทั่วไปที่ทำให้เข้าใจได้ง่ายแล้วก็จะมีข้อมูลเชิงลึกที่เขาได้มาจากตัว SAP ด้วยค่ะซึ่งก็ตัวข้อมูลจาก SAP เนี่ยเขาก็พัฒนาแล้วก็ฝึกใช้งานโปรแกรมของเขาแล้วก็มีการแบบว่าเก็บข้อมูลมาถึง4 ปีเลยกว่าจะได้มาถึงทุกวันนี้แล้วก็เขาบอกว่าถ้าสรุปแบบสั้นๆก็คือเหมือนความรู้สึกเหมือนเขาตัดข้อมูลที่ดูเท่แต่ว่าน่าสนใจแต่ว่าไม่มีประโยชน์ออกไปแล้วก็เอาแค่ข้อมูลที่ไม่ทำให้สับสนแล้วก็ใช้งานได้จริงค่ะ Interesting answer. Very, very challenge for the new team or the team to use the data analysis for the best benefit. If some data is not necessary, right? it's some data is very rich to analyze for put the team right the strategy. Yeah. Yes. Okay. Next question. Okay, Mr. Mathis, how do you motivate your players during challenging times? That's an interesting one because, as you guys probably know, we have a third coach now, KP, and he asked me the same question a while ago. And the answer is honestly quite simple. I think when you go through challenging times, the best thing as a coach you can do is to not really change anything. Because as a coach of your team or as one of the coaches of your team, you're kind of the anchor of your team. And if you show that you're worried and if you show that you're maybe a bit too emotional or upset, then that will affect the players. And generally, when you go through challenging times, the best thing you can actually do is to simply stay positive and show that things are actually fine, because most of the time in almost all the times where we had challenging times, the things aren't as bad as they seem usually. There might be some problems that are worth talking about, and it's always good to talk about problems before they turn into something bigger. But overall, the best thing is to simply, stay positive and not change too much, because it just brings some kind of stability to the team. Sometimes it's very hard to be like that. I think over years in the start, I was like very, very emotional because I was still kind of thinking like a player. I would be very happy if we won. I would be very sad if we lost. But the reality is, if you're always very, you just show the guys like it's okay to lose. It's very natural to lose, and it happens to every team in every sport and in every game in the world. Everyone will lose. And if you don't take it too hard, then you will get out of those challenging times. And it's important to just keep that in mind, that things like time heals all wounds, right? So if you're feeling really bad about, let's say you have like a really rough series, and you think maybe you should have won, people get very upset, but if you kind of just show them it's okay, we just move on, like don't get into your head too much, then you will get through. Of course, if there's interactions where, for example, like players are fighting about something, then you should help and mediate the situation. Yes. But in general, most of the time, challenging times are really just based on when people feel bad or they feel down, and that's where showing them that it's okay is the best approach. Thank you. เมื่อกี้เจตถามเรื่องของการสร้างแรงจูงใจของผู้เล่นในทีมในช่วงเวลาที่ท้าทายยังไงนะครับน้องจินเชิญครับค่ะก็คือเขาบอกว่าส่วนสำคัญที่สุดในฐานะโค้ชก็คือเขาควรที่จะไม่แสดงอะไรออกมาค่ะเพราะเขาบอกว่าอารมณ์ของโค้ชเนี่ยไม่ว่าจะเป็นความโกรธความกังวลความไม่พอใจหรืออะไรก็ตามแต่มันจะส่งผลกระทบกับคนในทีมมากๆเลยเพราะว่าในฐานะที่เขาเป็นโค้ชพอเห็นว่ามีความกังวลหรืออะไรเงี้ยค่ะผู้เล่นก็อาจจะแบบส่งผลกระทบได้เขาก็เลยบอกว่า
ในฐานะโค้ชเราต้องใจเย็นกว่าแล้วก็ต้องมีความมองโลกในแง่ดีค่ะเพื่อที่จะแบบว่าทำให้ความรู้สึกของผู้คนในทีมรู้สึกมั่นคงเขาบอกว่าส่วนใหญ่ปัญหาต่างๆที่เข้ามามันเป็นข้อดีด้วยซ้ำเพราะว่าถ้าเราพบเห็นปัญหาเร็วเราสามารถพูดถึงมันแล้วก็จัดการกับมันได้เร็วมันก็จะได้รับการแก้ไขก่อนที่มันจะเป็นปัญหาที่ใหญ่ขึ้นค่ะซึ่งเขาบอกว่าการที่เขาเป็นทำเป็นหน้าที่เป็นโค้ชที่มีความใจเย็นแล้วก็ไม่แสดงอารมณ์มากเกินไปจะทำให้ทีมมีความมั่นคงเหมือนเป็นการสร้างความมั่นคงให้กับสภาพจิตใจของคนอื่นๆในทีมด้วยแล้วก็เขาบอกว่าในตอนแรกๆสำหรับคุณมาทิสเนี่ยมันก็ทำยากค่ะเพราะว่าในช่วงแรกจากที่เขาเคยเป็นผู้เล่นมาก่อนทำให้เขาก็ยังมีความรู้สึกที่เวลาชนะก็ดีใจมากๆเวลาแพ้ก็เศร้าไม่พอใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็เลยบอกว่าแบบมันก็ต้องใช้เวลาในการปรับตัวแล้วก็ทำความเข้าใจที่จะรู้สึกว่าการที่แพ้มันไม่เป็นไรมันเป็นเรื่องปกติก็ถ่ายทอดความรู้สึกนี้ให้กับผู้เล่นในทีมด้วยค่ะว่าแบบไม่ว่าใครก็ต้องแพ้ทั้งนั้นไม่มีใครชนะตลอดยังไงเราก็ต้องไม่ว่าจะเป็นเกมไหนหรือว่าเป็นการแข่งขันอะไรเราก็ต้องมีการแพ้เป็นเรื่องปกติค่ะก็คือให้มองว่าเวลาจะเยียวยาทุกอย่างแล้วก็ move on ไปข้างหน้าพัฒนาตัวต่อสำหรับการแข่งขันถัดไปค่ะแล้วก็อีกประเด็นหนึ่งก็คือจะมีการพูดถึงกรณีที่เหมือนอาจจะมีผู้เล่นมีข้อถกเถียงหรือว่าทะเลาะกันบ้างอาจจะแบบระหว่างการแข่งขันหรืออะไรก็ตามแต่เนี่ยค่ะเขาก็บอกว่าในตำแหน่งของโค้ชเนี่ยก็มีหน้าที่ที่จะต้องคอยสังเกตแล้วก็เข้าไปไกล่เกลี่ยเข้าไปคอยปรามในส่วนตรงนี้ด้วยแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับผู้เล่นในทีมด้วยการทำให้ผู้เล่นในทีมรู้สึกมั่นคงแล้วก็รู้สึกสบายใจว่าทุกอย่างมันโอเคทุกอย่างมันไม่เป็นไรอย่างเงี้ยค่ะIt's about a leadership skill, right? It's a soft skill, very, very, it's say the growth mindset, doing well for the team, right? Okay, next question. เดี๋ยวผมมาถามเรื่องของทำยังไงแล้วก็พัฒนาความสามารถส่วนบุคคลของผู้เล่นในทีมเพราะบางคนในสมาชิกทีมบางทีเราก็รู้แหละว่าต้องพัฒนาอะไรแต่ว่าเราจะทำยังไงถึงจะพัฒนาเขานะครับ Okay, Mr. Mathis, how do you help develop the individual skills of players on the team? Again, interesting question. I think this one is kind of different from coach to coach. I think it goes without saying at this point that all these things very much rely on the individuals themselves, but in this case, it's also very reliant on the coach himself. For example, I think KP, our new coach who helps with strategy and gameplay related things, he's very, very good at watching players replays and analyzing their individual play in the game itself, making sure that he can point out any things that could be improved, and just straight up talks one-on-one with the players. Showing them on the screen, here you could do this and here you could do that. These are things you can improve. These are things maybe you're doing good, like reiterating things that are doing good, because you don't always want to just call out things that are maybe bad, but also things that are good. Then for me, I like to improve players by kind of enabling them to improve themselves, I guess. So I can take play like Nisha, for example. Nisha obviously is like an extremely, extremely good player. And for me, it's almost weird to say that I feel like strategically, it's very hard for me to give him input on things that he does. So what I do is for a player like him, I give him suggestions on things to try out. I give him things that I believe could be very good and that he should try out. And then he can use his own skill and knowledge of the game to kind of validate the ideas or not based on what he thinks is good. And then the other thing is that I kind of have learned what enables players like him to reach their peak. So when I feel like he is not playing the best, or this goes for any player in the team, obviously, I can then kind of poke him in a way where I know this is going to make him better, either motivate him or tell him he has to
I don't know, practice more, or just telling him like, I've seen these mid players try these heroes out or these items out. I don't know, practice more, or just telling him like, I've seen these mid players try these heroes out or these items out. You should do it too, so you can keep up. But I found it, for example, for him, I found it to be the most effective to kind of motivate him on a personal level. What that means is like sometimes at LAN events late at night after all the games are over, to just like be there for him as a friend and just talk to him about things that might be a little bit more personal to him and kind of make him happier as a person. Because there are for sure players that are just simply going to perform better if they're happy and if they feel like, I guess when they're happy, they also feel like they're doing it for the people around them and kind of give them that motivation to be a better player for themselves and for their teammates. So for me, it's again, as I'm a very like emotional kind of, or like empathetic, I guess, person. My strategy is to more so enable the players through how they're feeling. Yes. And especially now that we have KP, who is very focused on the actual like straight up Dota things. It's very good for me to not have to do both of that. And I think since we're three coaches, we can all kind of focus on different areas of how to help the players. And for me, that is my expertise, to enable them through, I guess, just personal discussions and understanding how they can improve themselves to make them a better player. Yes. Interesting. Thank you so much น้องจินครับ ค่ะก็คือคุณมาทิสนะคะบอกว่าในส่วนของการพัฒนาสกิลส่วนบุคคลของผู้เล่นเนี่ยมันขึ้นอยู่กับโค้ชแต่ละคนด้วยแล้วก็ในส่วนของทีมของเขาก็จะมีโค้ชอยู่ด้วยกัน3คนซึ่งแต่ละคนก็ทำหน้าที่ต่างกันในส่วนของคุณมาทิสเนี่ยเขาบอกว่าตัวเขาเนี่ยจะโฟกัสในเรื่องของความรู้สึกแล้วก็ความกำลังใจของผู้เล่นเป็นหลักค่ะเขาบอกว่ามีโค้ชอีกท่านนึงนะคะก็คือคุณ KP เนี่ยเขาจะเก่งในเรื่องของการแบบดูย้อนหลังการเล่นของผู้เล่นแต่ละคนแล้วก็วิเคราะห์ค่อนข้างเก่งว่าผู้เล่นแต่ละคนเนี่ยพลาดตรงจุดไหนควรจะพัฒนาอะไรบ้างแล้วก็อาจจะมีการพูดคุยกับแต่ละคนว่าอันไหนที่เป็นสิ่งที่ดีอันไหนที่ควรพัฒนาบ้างซึ่งคุณมาทิสเนี่ยก็แนะนำว่าในการเป็นโค้ชเนี่ยเราไม่ควรพูดติข้อเสียเพียงอย่างเดียวแต่ว่าควรจะพูดชี้ให้เห็นว่าข้อไหนที่เป็นส่วนที่เขาทำได้ดีด้วยค่ะเพื่อที่จะได้ไม่ทำให้เขาเสียกำลังใจมากเกินไปแล้วก็เขาบอกว่าเหมือนผู้เล่นในทีมของเขาเนี่ยก็จะมีผู้เล่นอยู่ท่านหนึ่งก็คือเป็นผู้เล่นที่ดีมากนะคะwhat was his name again the player Nisha คุณนิชาใช่ไหมคะโอเคคุณนิชาเนี่ยค่ะเขาเป็นผู้เล่นที่ดีมากแล้วก็เป็นคนที่เล่นได้ดีอยู่แล้วโดยที่ทำให้คุณมาทิสเนี่ยไม่ค่อยมั่นใจเลยว่าจะแนะนำอะไรได้เขาก็เลยเลือกที่จะใช้วิธีนำข้อมูลมาแล้วก็ให้ข้อมูลแนะนำไปนะคะว่าแบบควรจะลองอะไรบ้างมีอะไรที่น่าสนใจแล้วก็เหมือนให้เป็นทางเลือกหลายๆทางกับเขาไปแล้วก็ให้ตัวผู้เล่นเองเนี่ยใช้ทักษะแล้วก็ประสบการณ์ของตัวเองในการตัดสินใจวิเคราะห์เอาว่าทางไหนคือทางที่เหมาะสมที่สุดที่จะลองแล้วก็นำไปปรับใช้ด้วยตัวเองค่ะแล้วก็เวลาที่ผู้เล่นเนี่ยฟอร์มไม่ดีหรือว่ามีปัญหาอะไรที่แบบเล่นออกมาไม่โอเคอะไรเงี้ยค่ะเขาก็จะเลือกที่จะผลักดันแบบเบาๆด้วยการอ้อมๆอย่างเช่นทักว่าเนี่ยมิดเลนคนเนี้ยเขาลองเล่นตัวละครตัวนี้นะเขาลองเล่นแบบนี้นะเราลองดูบ้างไหมอะไรเงี้ยค่ะก็จะมีการผลักดันแบบอ้อมๆอย่างนี้กระตุ้นอยู่เรื่อยๆเพื่อที่จะให้เขามีแรงผลักดันค่ะเขาเชื่อว่าการผลักดันผู้เล่นเนี่ยควรจะผลักดันในแบบบุคคลแบบมีการผลักดันแบบเป็นการส่วนตัวมากกว่าเพราะเขารู้สึกว่าถ้าเรามีความเชื่อมโยงกับตัวผู้เล่นแบบอย่างที่เขาบอกก่อนอันนี้ค่ะว่าแบบเขาวางตัวเหมือนเป็นเพื่อนด้วยก็จะรู้สึกว่าถ้าเขาทำให้ผู้เล่นมีความสุขแล้วก็มันจะส่งผลให้มีผลลัพธ์ที่ดีในการแข่งขันเพราะว่าเวลาคนเราแฮปปี้เนี่ยเราก็มีแรงผลักดันแล้วก็อยากที่จะเป็นคนที่ดีขึ้นทั้งเพื่อตัวเองแล้วก็เพื่อทีมด้วยค่ะ
เพราะว่าคุณมาทิสเนี่ยเขาบอกว่าเขาเป็นคน emotional ค่ะเขาเป็นคนที่ค่อนข้างเข้าอกเข้าใจคนอื่นเขาก็จะค่อนข้างโฟกัสในตรงส่วนนี้เพราะเขาบอกว่าเหมือนคุณ KP เนี่ยก็จะโฟกัสตรงจุดเรื่องการคำนวณแผนงานเรื่องวิเคราะห์เรื่องอะไรอยู่แล้วเขาก็จะใช่ค่ะเขาก็จะมาโฟกัสตรงเรื่องการพูดคุยแล้วก็ทำความเข้าใจกับตัวผู้เล่นแต่ละคนมากกว่าว่าจะพัฒนายังไงในแง่จิตใจ Interesting, very interesting. Because some coach need to have empathy skill for right. Yeah. Yeah. Okay. Next question. How is working with Team Liquid different from other teams you worked with before, Mr. Mathis? I think Team Liquid is, first of all, it's in the whole esports world, it's very professional. Like the standard of the organization is very high. But in the team itself, like in our Dota team, I think what really is a big difference to other teams is how close we are as people as well. I think we are not only teammates and colleagues, but we're also friends, and I think it builds the bond that we build together. Is like a big motivation for people to try harder. Yes. And I've played in teams before where it felt like if you make one mistake or if anything goes wrong, then people are gonna not want to play with you, maybe even talk behind your back about you, and like the trust level just wasn't really there. But in this team, I've never had that feeling ever in my 4 years of being here. And people are very open to talk about problems. So when anyone has an issue with someone else, they will just talk it out immediately and very open. So the problems between members of the team, they are very like small. You know, the issues we face compared to other teams are really like small, and we're very privileged, I guess, to have that. But at the same time, we also built this kind of team culture for ourselves over the years. We always, thanks to, I mean, a big thanks to Blitz for having this mindset to lead us to this point. But we very much try to strive to be that kind of team. Yes. And for example, when Zai left, I talked to him after, and he said the exact same thing, that the special thing about our team is that exact feeling of feeling like you're truly a team, and all the problems that we run into nowadays are much smaller than what other teams experience, just because we've built such a nice way of dealing with problems and being honest with each other. So I think to me that is by far the biggest difference, and something that I'm also, to be honest, very proud of, because I think people outside the team, when we won TI, I think everyone was kind of happy for us, and everyone like was telling us that they really like us. So I think it kind of radiates outwards as well. Like people can tell that we are like that. So, thank you so much. ครับน้องจินครับ ค่ะก็คือเขาบอกนะคะว่าในวงการ e-sport เนี่ยต้องพูดเลยว่า Liquid เนี่ยเป็นหนึ่งในองค์กรที่มีชื่อเสียงแล้วก็ใหญ่แล้วก็มีมาตรฐานที่สุดหนึ่งในแบบบรรดาตัวท็อปเลยแล้วเขามองว่าสิ่งที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือภายใน Liquid เนี่ยเขาให้คุณค่ากับเรื่องความใกล้ชิดว่าแบบแต่ละคนมีความใกล้ชิดกันมากแค่ไหนในฐานะบุคคลทุกคนต้องมีความเชื่อมโยงกันไม่ใช่แค่ในฐานะผู้ร่วมงานเท่านั้นแต่ว่าเป็นเหมือนเพื่อนกันด้วยค่ะทีนี้พอเขาวางจุดยืนของแต่ละคนเอาไว้แบบนั้นว่าทุกคนเป็นเพื่อนกันเนี่ยค่ะมันก็เลยทำให้ทุกคนแบบมีความใกล้ชิดมีความสนิทสนมกันแล้วก็วางตัวต่อกันอย่างซื่อสัตย์มากกว่าเขาบอกว่าในอดีตถ้าเทียบกับที่อื่นอย่างเงี้ยค่ะเขาเคยเจอประสบการณ์ที่เหมือนมีผู้เล่นที่เล่นได้แย่ขึ้นมาก็คือทุกคนก็จะแบบไม่อยากเล่นด้วยหรือว่าแบบพูดจารับหลังหรือแบบมีในแง่ของเรื่องแบบความเชื่อใจกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะค่อนข้างน้อยแล้วก็เขาบอกว่าพอมาเทียบกับใน Liquid เนี่ยมิตรภาพเนี่ยค่อนข้างสำคัญมากใน Liquid เลยก็คือเขามองว่าถ้า
มีผู้เล่นคนไหนมีปัญหากันหรือว่าใครมีปัญหาไม่โอเคกันเขาก็จะคุยกันเลยตรงๆอย่างเงี้ยค่ะเปิดใจกันแล้วก็ถ้าเทียบกับทีมอื่นเนี่ยเขามองว่า Liquid มีปัญหากันเองภายในค่อนข้างน้อยค่ะเพราะว่าเขามีวัฒนธรรมทีมที่ค่อนข้างแข็งแรงแล้วก็เหมือนคุณ Bliss เนี่ยเขามองว่ามี mindset ที่แบบวาง Liquid เอาไว้ให้เป็นแบบนี้ด้วยในเรื่องของแบบมีวัฒนธรรมองค์กรที่ดีแล้วก็มีเรื่องของทีมเวิร์คเขาก็เลยรู้สึกว่าพอตัว Liquid ถูกวางเอาไว้เป็นแบบนั้นทำให้ผู้เล่นแล้วก็โค้ชหรือว่าคนในองค์กรทั้งหมดเนี่ยมีความพยายามที่อยากจะพัฒนาเพื่อให้เป็นไปอย่างที่ทุกคนคาดหวังเพื่อให้เป็นไปตามอย่างนั้นด้วยค่ะก็คือเขาเลยมองว่าที่เนี่ยมีความพิเศษมากๆในแง่ของความเชื่อมโยงกันของแต่ละคนที่ทำให้ทุกคนรู้สึกว่าแบบมีความซื่อสัตย์ต่อกันและกันแล้วก็มีความรักพวกพ้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เขาก็ชอบด้วยที่ไม่ใช่แค่คนในทีมเท่านั้นแต่คนอื่นที่มองเข้ามาก็สามารถรับรู้ได้ด้วยว่าทีม Liquid เนี่ยรักกันจริงๆค่ะ Okay, that's a good way to do the super objective to do the goal with together, right? Okay. Do you have some time around 10 minutes because it's the late time to agree with you. Just a few questions, just two or three questions. Can you? I have time. Don't worry. Thank you so much. Okay. เดี๋ยวจะถามเรื่องของความท้าทายนะฮะความท้าทายของโค้ชกันเมื่อกี้คือความท้าทายของการทำทีมนะของการผู้เล่นที่จะถามเรื่องของโค้ชบ้างเป็นยังไงนะฮะ Okay, Mr. Mathis, what is the biggest challenge you face as a coach? I think the biggest challenge is probably it comes back to when we go through tough times. I think it is always a challenge to kind of show that, you know, like I said, you want to kind of show that everything is good and that you're not feeling bad about losses or maybe trouble in practice or anything of those sorts. And it is kind of hard to pretend like everything is good when things might be rough. Yes. Obviously, I strongly believe that things will always get better. So I have that in my mind, but still having to meet up with the team after a loss at a LAN. Let's say we just get eliminated or we just lost an upper bracket match, and seeing the players, you know, they feel super bad and needing to kind of either like cheer them up or just simply, like I said, pretend like everything is kind of the same as before, because it truly is. Yes. It is sometimes kind of hard to have that mindset, you know, because we're all like, as a coach, you're just a human, so it's not like I'm not sad, but I kind of have to show that I'm not sad. And like sometimes that is the unfair part of being a coach, that you don't have the luxury of feeling too bad or feeling too happy about things. Even when we won TI, I think if I was a player, I would probably be jumping around and like being super happy. But the same way of how it is when things go bad, when things go good, you also kind of don't go to the same emotional peaks as players. So I think that sometimes is kind of challenging to feel that way. But at the end of the day, it is still okay. And it is kind of part of the job. So that's kind of what I tell myself. But just, the biggest challenge, I guess, is being super stable emotionally when sometimes it really, really is hard. Yeah. Okay, thank you. กับน้องจริงครับค่ะก็คือเขาบอกนะคะว่าคุณมาทิสเนี่ยเวลาเจอช่วงยากลำบากเนี่ยแล้วมันท้าทายว่าทำยังไงเนี่ยก็คือเหมือนที่เขาเคยพูดก่อนหน้านี้เลยก็คือเวลาที่มันมีปัญหาเข้ามาเนี่ยให้ทำตัวรู้สึกเหมือนว่าทุกอย่างมันปกติดีหรือว่าแกล้งทำว่าทุกอย่างโอเคเนี่ยมันยากมากๆเพราะว่าเวลารู้สึกแย่อย่างเงี้ยค่ะเขาก็แสดงออกมาไม่ได้แต่ถึงแม้ว่าตัวเขาเองจะเป็นคนที่ค่อนข้างโฟกัสว่าแบบ
ไม่เป็นไรทุกอย่างมันจะดีขึ้นไม่ว่าจะเจอเรื่องอะไรทุกอย่างเนี่ยมันจะดีขึ้นแต่ว่าบางครั้งอ่ะการรับมือกับมันจริงๆมันไม่ใช่เรื่องง่ายค่ะเพราะเหมือนบางทีเวลาที่ทีมลิควิดไปแข่งหรือว่าถูกคัดออกแข่งแพ้แล้วผู้เล่นรู้สึกแย่มากๆรู้สึกดาวสุดๆอะไรเงี้ยค่ะเขาบอกว่าเขาก็ต้องเลือกว่าเขาจะทำแบบเหมือนให้กำลังใจทุกคนให้รู้สึกดีขึ้นหรือว่าแบบทำตัวปกติไปเลยเหมือนกับมันไม่ได้เป็นเรื่องใหญ่อะไรเงี้ยค่ะเขาก็บอกว่าแบบสุดท้ายแล้วอ่ะก่อนที่จะเป็นโค้ชอ่ะทุกคนก็เป็นคนธรรมดาทุกคนความรู้สึก ใช่ค่ะแล้วเขาก็เลยบอกว่าแบบการที่เขาเป็นโค้ชเนี่ยเขาต้องทำตัวว่าเขาปกติดีเขาไม่เป็นไรเขาจะรู้สึกแย่หรือว่ารู้สึกมีความสุขมากเกินไปก็ไม่ได้เหมือนเขาบอกว่าบางครั้งเวลาทีมชนะอย่างเงี้ยค่ะเขาก็อยากจะรู้สึกแบบรู้สึกมีความสุขสุดๆอยากจะกระโดดขึ้นมาโลดเต้นแบบแฮปปี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็บอกว่าเขาก็ไม่สามารถทำอย่างนั้นได้เขาบอกว่าในฐานะที่เป็นโค้ชอะเขาต้องมีความสุขุมกว่านั้นเขาก็ไม่สามารถที่จะแบบแสดงอารมณ์ออกแบบสุดโต่งแบบผู้เล่นได้ทำให้แบบเขาค่อนข้างต้องมีความมั่นคงทางอารมณ์สูงมากๆแต่เขาก็พยายามที่จะแบบบอกตัวเองว่าตรงส่วนเนี้ยมันก็เป็นความท้าทายในแง่ของแบบมันเป็นส่วนหนึ่งของงานของเขาที่เขาจะต้องทำใช่ค่ะ It's very the professional way to do. It's very hard to feel nothing. Right. It's very hard to do this because your team win. You want to grab with them, but yeah, your position is not do nothing. Yeah, that's good for you. That's it. It's very hard to do. It's very, very, very great. Very hard. Okay. Okay. I talk about the future. About the future. เดี๋ยวผมจะถามเรื่องของอนาคตของการเป็นโค้ช e-sport นะว่าจะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางไหนนะครับผม Okay, Mr. Mathis, how do you think the future of esports coaching will evolve in the future? I think we're kind of like a team that is always pushing for change almost. I think a lot of people made fun of us when we had two coaches initially. Because every other team had one coach. And now, over the years, a lot of other teams also have two coaches, so they kind of adapted that concept that we, I mean, innovating is maybe a strong word, but we definitely like pushed for it to be like a new standard. Yes. And now we have a third coach, and it's kind of the same situation again, where people are just making fun of it. But to us, it doesn't really matter because it's something that we believe in, and to us that's kind of the future of coaching in esports. It's similar to sports. Sports is like a very great example for us to strive towards, because sports has been around for so much longer, and all sports kind of came to the same conclusion that you need a lot of people to do like different things in the coaching staff. So we're kind of approaching esports coaching the same way, where you get more people to specifically do specific things. And to be honest, we could probably even have more and more and more coaches in the future, if we have the space and ability to do so. But right now, I think 3 is good. We have to like figure out how to make it work properly, and then maybe in the future it will expand even more. I know that other esports already, like League of Legends, some of the teams have more coaching staff. But I think the future for coaching in esports is probably gonna go in that direction, where teams will just have more people around to make sure that all the different aspects of coaching and just management are taken care of. Yes, thank you. น้องจริงครับ ค่ะก็คือเขาบอกว่าในช่วงแรกเนี่ยมันท้าทายมากสำหรับทีม Liquid นะคะเพราะว่าโดยปกติแล้วเนี่ยทีมอื่นๆเนี่ยเขาจะมีโค้ชแค่คนเดียวเท่านั้นซึ่งพอทีม Liquid เนี่ยเป็นผู้บุกเบิกที่มีโค้ช2คนเป็นทีมแรกเนี่ยค่ะเขาก็บอกว่าช่วงแรกทุกคนก็เหมือนแบบล้อเลียนแบบอาจจะขำอะไรเงี้ยว่าทำไมต้องมี2คนอย่างเงี้ยค่ะแต่เขาบอกว่าเขาพยายามที่จะสร้างบรรทัดฐานใหม่ให้กับวงการนี้โดยที่ตอนนี้ปัจจุบันก็พัฒนาขึ้นมาจะมีโค้ช3คนแล้วซึ่งก็ยังคงมีกระแสแบบในด้านลบบ้างอยู่ที่แบบคนก็อาจจะแบบขำหรือไม่เข้าใจอยู่ว่าแบบทำไมเขาถึงต้องมีคนเยอะขนาดนั้น
แต่เขาบอกว่าเหมือนทางทีม Liquid เนี่ยเขาโฟกัสที่จะพัฒนา e-sport เนี่ยไปในทางเดียวกันกับกีฬาเพราะเขาบอกว่ากีฬาเป็นหนึ่งในตัวอย่างที่ดีเลยเพราะว่ามันมีมานานกว่าและมันก็พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าการที่แบบจะทำให้ทีมมันดีได้เนี่ยมันต้องมีบุคลากรมากกว่า1คนแน่นอนซึ่งในทีมกีฬาอื่นๆอย่างเงี้ยค่ะเขาก็มีโค้ชแล้วก็มีบุคลากรหลายๆคนที่จะมาโฟกัสหน้าที่ที่ต่างๆกันไปซึ่งเขาก็หวังว่าจะให้แบบวงการ e-sport เนี่ยมีการพัฒนาขึ้นแล้วก็ทำแบบเดียวกันค่ะซึ่งเขามองว่าด้วยความที่เป็นแบบเนี้ยแล้วก็เขาก็พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าทีม Liquid เนี่ยแบบการที่เขามีบุคลากร3คนมีโค้ช3คนอย่างเงี้ยค่ะมันสามารถดูแลได้ทั่วถึงแล้วก็ทำผลงานออกมาได้ดีอย่างเงี้ยเขาก็มองว่าในอนาคตมันก็อาจจะมีการเติบโตขึ้นเพราะว่าตอนนี้เหมือนในเกมอื่นๆอย่างเช่น League of Legends ก็มีบางทีมที่มีโค้ชมากกว่า1คนขึ้นมาแล้วค่ะเขาก็เลยมองว่าพอมีคนเพิ่มเยอะๆเนี่ยมันทำให้แต่ละคนสามารถโฟกัสกับหน้าที่เฉพาะเจาะจงของตัวเองได้ดีกว่าแล้วก็ทำให้สามารถพัฒนาได้ในหลายๆด้านมากกว่า Okay, thank you so much for your answer. Okay, in Thailand, I heard, some esport organization have two coach for now. I heard that, but I don't know how much is it. Sorry. Okay, this is a extra question. I need to know the whole industry you see. โอเคเดี๋ยวผมจะถามเรื่องของภาพรวมของอุตสาหกรรมนะฮะภาพรวมอุตสาหกรรม e-sport ในมุมของทางฝั่งคุณเมติสเนี่ยว่าเขามองยังไงบ้างโอเค Mr. Mathis, in your opinion, how will the e-sport industry evolve over the next 5 to 10 years from now? I think that's a hard question because it is for sure like an important topic for anyone in the esports scene. I think obviously after COVID, the esports bubble like popped a bit, and I think the feeling that teams had in the start of the business going great and like esports becoming a super huge thing immediately, I think was kind of proven a little wrong. I think nowadays people and organizations are more realistic to I guess in terms of spending, in terms of budget, in terms of how much money is in the scene. I think it's stabilized a bit now, and it will now, I'd say it will slowly grow over time because I think people are very interested in esports and it's a very popular thing. But in the start, it was a little bit too much. It was a little bit too crazy, and everyone thought it will be the biggest thing in 5 to 10 years. I personally don't think it will ever overtake sports, just because sports is so accessible to every person in the world. I think people growing up it's much easier to grow up and go outside and play like a sport on the street with friends than having a computer set up and playing video games or like or a phone nowadays. I think the esports scene will for sure, I think, as far as I understood, in Southeast Asia in general, it's already been a thing very much so go into the direction of mobile games for a lot of people. But I do think over time the scene will slowly grow now, and I think it's gonna be more like a stable thing more so than an explosion. And in 5 years esports is gonna be on TV everywhere and the biggest thing ever. I do think it's kind of a niche, but I believe in the growth of esports, and I think it's in a healthy spot. Thank you so much น้องจริงครับค่ะก็คือเขาบอกนะคะว่าจริงๆคำถามนี้สำหรับเขามันตอบยากมากแต่ในมุมมองเขาเขามองว่าจริงๆแล้วหลังเกิดโควิดขึ้นอย่างเงี้ยค่ะแล้วทุกคนต้องกักตัวมันเหมือนวงการนี้มันเป็นอะไรที่แบบคล้ายๆกับสบู่แตกเลยคืออยู่ดีๆแบบในแง่ธุรกิจกลายเป็นว่ามันก็เติบโตขึ้นมาแบบก้าวกระโดดซึ่งในมุมของเขามองว่าก้าวกระโดดจนเกินไปเสียด้วยซ้ำเพราะว่าทุกอย่างมันเหมือนกับว่าเร่งรีบแล้วก็ทุกอย่างก็ทำขึ้นมาแบบบูมขึ้นมาจนแบบเหนือเกินเหตุผลไปซึ่งเขามองว่าณปัจจุบันมันเริ่มค่อยๆแบบซาลงมาเหมือนทุกคนเริ่มมีการมองโลกตามความเป็นจริงมากขึ้นค่ะเขามองว่าแบบเหมือนในช่วงแรกทุกคนแบบว่าเห่อกับวงการนี้มากเกินไปแต่ตอนนี้เหมือนทุกคนเริ่ม
คิดอะไรแบบเป็นแผนที่ถูกต้องมากขึ้นเริ่มมีการคิดในเรื่องของงบประมาณเรื่องการใช้จ่ายเรื่องการสร้างทีมการดูแลทีมต่างๆได้แบบว่าเป็นระบบแล้วก็เติบโตอย่างแบบมั่นคงมากขึ้นก็รู้สึกว่าณตอนนี้มันค่อนข้างแบบเป็นช่วงที่มั่นคงโดยที่ถ้าเทียบกับกีฬาแบบปกติแล้วเนี่ยคือคุณมาทิสเขาคิดว่ามันคงจะไม่สามารถเทียบเท่ากับกีฬาได้เพราะว่ากีฬาปกติแล้วอ่ะมันเข้าถึงคนได้มากกว่าค่ะถ้าเทียบกับ e-sport เพราะว่าเหมือนเขามองว่ากีฬาทั่วไปอย่างเงี้ยค่ะเราออกจากบ้านเราก็สามารถไปเตะบอลไปเล่นบาสไปออกกำลังกายได้แล้วอย่างเงี้ยค่ะแต่แบบถ้าเป็น e-sport อย่างเงี้ยค่ะบางทีอาจจะต้องใช้มีค่าใช้จ่ายที่สูงนิดนึงเพราะว่าอาจจะต้องมีการเซตอัพมีคอมพิวเตอร์มีสเปคดีๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขามองว่าอาจจะไม่ใช่ทุกคนที่สามารถเข้าถึงได้ฉะนั้นก็อาจจะเป็นตลาดที่โตแบบช้าๆแต่ว่ามั่นคงแต่ว่าก็จะเป็นตลาดที่ค่อนข้างเฉพาะกลุ่มนิดนึงค่อนข้างเป็นตลาด niche ค่ะ Yeah, at the same way to I think that too because after pandemic when the COVID pandemic I saw the graph very shoot to I don't know how to put it because this situation everyone shut down in their home and then they don't know how to make the entertainment way to they put the esport the graph will shoot very shoot not nothing but for now after pandemic the graph will be growth slowly growth like a sustainability growth is very good way to think about it. Yes. Okay, the last question. Okay เดี๋ยวจะถามเรื่องของคำแนะนำจากคุณแมติสนะว่าถ้าใครอยากจะเป็นโค้ช Dota 2 หรือว่าเป็นโค้ชเกมอื่นๆนะฮะเขาอยากจะแนะนำอะไรบ้างนะครับ Okay, what advice would you give to someone aspiring to become an esport coach, Mr.Mathis? I think my advice would be passionate about the game and be passionate about the people you work with. For me, it was a long road, and I think there will be a lot of times where you might have failures that you will just have to brush away and just move past. And I think be open to criticism and try to just work on yourself. And I think if you're honest about working on yourself and like taking criticism and just keep pushing forward, then I think you will make it. That is something I really believe in because I think all the people around me in the scene nowadays are the people that I started out with back when tier 1 players and tier 1 coaches were like completely different. And I think we all just kind of kept on pushing, and I think the people that made it through were the ones that really wanted to improve themselves and get there. It takes motivation, but it also takes discipline. I think people often mix up motivation and discipline. I think motivation is nice and it will like give you some boost to your like getting somewhere, but the really important thing is to kind of be disciplined, and because you're not always going to be motivated. There's definitely going to be rough days or weeks, so discipline and just being, I guess, honest to yourself. I like saying being honest to yourself because I think sometimes it's easy to make a mistake and then just think like, oh, maybe it's because of this other person or because something happened. But to yourself, you can always be honest. No one can read your mind, so you can admit faults to yourself and make sure that you do that because then you will actually improve on those things. So that's, I'd say, my biggest advice. Yeah, thank you so much. น้องจริงครับ ค่ะก็คือเขาบอกนะคะว่าส่วนสำคัญที่สุดเลยก็คือเราต้องมี passion กับเกมแล้วก็กับคนที่เราทำงานด้วยค่ะเพราะว่าการที่เราจะเป็นโค้ชเนี่ยเราก็ต้องแบบมี passion ในตัวเกมเนาะแล้วก็มีความเชื่อมั่นในตัวของผู้คนที่เราทำงานด้วยเขามองว่าในส่วนของเขาที่ผ่านมาเนี่ยมันเป็นเหมือนเส้นทางที่ค่อนข้างยาวเขาผ่านประสบการณ์มาค่อนข้างเยอะและคุณมาทิสเนี่ยก็รับมือกับความล้มเหลวหลายๆอย่างที่ผ่านมา
เขามองว่าคนที่จะเป็นโค้ชได้เนี่ยต้องกล้าที่จะรับมือกับความล้มเหลวรับข้อตำหนิแล้วก็คำแนะนำของคนอื่นได้ค่ะเหมือนกับต้องกล้าที่จะฟังคำตำหนิของคนอื่นแล้วก็เอามาพัฒนาตัวเองแล้วก็ไม่ท้ออย่างเงี้ยค่ะเหมือนก้าวไปข้างหน้าเรื่อยๆแล้วก็เป็นคนที่มีความอยากพัฒนาแล้วก็แบบเหมือนผลักดันตัวเองอยู่เสมอเขามองว่าคนที่จะเป็นโค้ชได้เนี่ยต้องมีแรงผลักดันแต่ควบคู่กับแรงผลักดันก็ต้องมีวินัยด้วยเพราะเขามองว่าหลายๆคนอ่ะจะเอาแรงผลักดันกับวินัยเนี่ยมารวมกันซึ่งเขามองว่าการมีแรงผลักดันอ่ะเป็นเรื่องดีเพราะมันทำให้เราแบบมีความฝันมีความต้องการที่อยากจะไปให้ถึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ถ้าเราไม่มีวินัยเราก็ทำไม่ได้ก็ต้องมีวินัยด้วยว่าเราจะทำยังไงต้องทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็อีกหนึ่งสิ่งที่คุณมาทิสบอกว่าอยากให้ทุกคนโฟกัสด้วยก็คือเรื่องของความซื่อสัตย์ค่ะทั้งในของการซื่อสัตย์กับตัวเองแล้วก็ซื่อสัตย์กับคนอื่นรอบตัวเราด้วยใช่ค่ะเพราะเขามองว่าการเป็นโค้ชเนี่ยก็ต้องดีลกับเรื่องความสัมพันธ์ดีลกับเรื่องผู้เล่นกับคนเนาะเขาก็มองว่าความซื่อสัตย์เป็นสิ่งที่ดีค่ะ Yeah, thank you so much for your answer. When we translate for Thai language, very beautiful language, very beautiful. Your answer, very beautiful. Thank you so much for give some secret sauce for us today. Yeah, of course. Thank you so much, Mr. Mathis.